Oke anak-anak, kita sekarang sedang menunggu kereta api yang akan melintas di kawasan stasiun atau jalur Rangkas Bitung. Dan ini kereta yang ketiga pada pagi hari ini. Tapi kok lama sekali ya keretanya untuk melintas. Kita tunggu aja ya anak-anak. Nah, suaranya sudah mulai terdengar tuh. Kok belum nongol aja ya. Wah, ada om lagi bawa motor. Motor apa tuh om? Sepertinya motor Binter. Anak-anak pasti nggak bakalan tahu ini tahun berapa keluarnya motor ya. Nah, keretanya sudah mulai terlihat. Oh, ternyata ini cuma kepalanya aja kereta api lokal. Dia cuma parkir ternyata. Tuh kan benar, dia cuma parkir doang. Sepertinya dia akan kembali ke rumahnya. Sekian anak-anak. Itu rumah kereta. Dia pulangnya ke situ ya anak-anak. Ada banyak di sana kereta apinya. Oke, nanti kita sambung lagi.